Мускав хулинчен ырӑ хыпар ҫитрӗ. Хӗрлӗ Чутайри вӑтам пӗлӳ паракан шкул вӗрентекенӗ Романов Эдуард Васильевич Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ учителӗ ята тивӗҫнӗ. Вӗренӳ тытӑмӗнче вӑл 15 ҫул ӗҫлет. Ачасене ОБЖ предметне вӗрентет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Эдуард Романова чун-чӗререн саламларӗ. Хӑйӗн ӑсталӑхӗпе ҫамрӑк учительсене пулӑшса пыма чӗнсе каларӗ.